Ligo. Maliligo na yan, ay. Ay. Parang bubantungan nga pa. Gising yan eh. Ayaw lang eh. Ngiti yan, uy. Hahaha. Tatawa yan. Klik. Wait. Tatawa na. Ayun na si Ate Faith. Klik. Andiyan na si Ate Jajatin. Andiyan na si Ate Jaja rin, no? Bili. Tsaka si Ate Faith, oh. Tatawa na yan. Gising yan eh. Oh, ayaw lang bumangon eh. Kuya MJ, yun na. Ayun na si Kuya MJ. Dami niya ng bisita. Maghahanap na yan. Ching. Bulaga. Glass open. Glass open. Uy! Yun na nga, tulog ka na nga. Sige.